Fortunately for us, uDia namhlanje ubongwe ngumuntu not as old as we're usually used to, but a young person to a point where his peers speak in reference to him esikolweni as uMafikizolo. I'll allow him to introduce himself the best way he knows how. Kuthiwani xa ubizwa ngabanye abantu bejongele into obuya bonga baye bathini xa bekubiza? Molweni ngiqambe ngibulisa igama lami ngingu-Olona Madikwa ndihlala eNgcobo kwilali ebizwa ngokuba nguRhasimeni. Xa bendibiza abanye abantu esikolweni bathi ndinguMafikizolo, mhlawumbi abanye bathi ndingikeki kuba i-nickname yam ndingikeki. Inkosi. Ndiyabulela. Uhamba ke with a guardian apha ethe mayimkhaphe kwenzela uba angabi na stress se-logistics xa izawuthi abonge apha. Mama kunjani? Siyaphila futhi kuhle Nkosi kunjani kwini? Ndiyaphila nami. Cela usazisa apha eVoice Lounge ba. Molweni eNgcobo, molweni eBhisho. Igama lami nguNolisindiso ndinguMadikwa isename. Khawunixelele mfana uqale nini ubonga uzibone nini into oba mhlawumbe unesiphiwo sobonga? Ndiqala uzibona uba nesiphiwo sokubonga kwa-grade 5 ndisese-primary. Oh okay. Waqala njani ke ngoku ubuzibhalela izibongo zakho okanye imibongo yakho okanye uye wenza njani ukuze uqale ke ngoku into oba uyikhulise le talente yakho uyiphuhlise? Uqala kwami uyiphuhlise le talente ndiqale esikolweni ngokubonga uprincipal wami kwabe kwitheko labantwana babanga eliphantsi kwa-grade R. So ndanyuka ke ngoku ndaya kwaSibonda ndibonga uNkosi uDume kude wakaRhasimeni. Ndanyuka ndabizwa nguNkosi uZweledinga kumhlaba wenene kuVukani. Enkosi. Hayi ndiyabulela. Ayingomuntu wamazwi amaninzi xana engabongi. Amazwi wakhe uthanda uwanabisa pha xa eme phambi kwabantu abakhulu ebachaze banabisa into ba ngobani bevelaphi na. Silibulela kakhulu ixesha lakho. Just in passing ndifuna nje ukwazi what level of support are you providing for umntana njengoba sikubona ulapha ecankwakhe? Ndiyamsupporta kakhulu buti. Ingakumbi ke ndiyarhalela uba angancediswa ukuba kwincwadi zakhe azibhalayo zemibongo abe nento ayifumanayo ukuze akwazi uba abheke phambili. Ngakumbi kuba akana cellphone. Ndiyarhalela ukuba angafumana because izinto ezininzi ziphuma kwi-social networks, so kunzima ke ngokunani uba angabheka phambili. Sibulela kakhulu ixesha lenu nibe nemini emyoli siyathemba into ba xa sithe sahamba sidibana kweminye imiyadala emikhulu samane sidibana nani nihambe kahle ne. All right, we are here at the Voice Lounge, and as is multicultural, that's the essence of the Eastern Cape. It is not something unfamiliar to see such great faces that really take our art, traditional art and language, and just put it in light the way that this young man has done as he was introducing the Honorable Premier of the Eastern Cape. Over to you, Shoes, as well as Tsepo Nonki in studio. The Voice Lounge, where voices come to life.